Вредносц подписаних контрактох 400 милиони динари, а як капитални инвестициї визначени три ЦТ апарати за шпиталї у Сримскей Митровици, Зомбору и Кикинди и нова анґиосала за Клинїчни центер Войводини. Зоз тоту опрему буду витворени лєпши условия за одвитуюци третман неуролоґийних и васкуларних хоротох. Предсидатель покраїнскей влади Иґор Мирович як найважнєйше визначел же у наиходзацих 60 дньох на розполаганю будзе ище милиярду динари за набавку найсучаснєйшей дияґностичней опреми за цалу здравствену систему у Войводини. То значи да ће и други То значи же и други реґионални шпиталї годни за набавку ЦТ апаратох, а нє лєм тоти три хтори достали на тим конкурсу. Годни зме набавиц нови апарати за маґнетну резонансу за комплетни клинїчни центер и одвитуюци клинїки. Вон надпомнул же здравство у покраїни визначене як приоритет, же єст досц роботи окреме у Клинїчним центре Войводини, дзе ше пририхтує реконструкция клинїкох за ортопедию, ухо, гарло и нос и обераци хороти. Мирович наглашел же покраїнска влада за остатнї рок и пол порушала вельки инвестициї, як цо то нови будинок швидкей помоци у Новим Садзе, реконструкция часци Општого шпиталю у Панчеве и обезпечованє 21 санитарней превозки за менєй розвити општини.